Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya Novemboror 25 tarík, 2025. Miu TVr torfóttu añí onorár bái Solman. Onorá ze honó kiyóttun Miu TVt hóboriya mocowara dibar tákile 01894023106, ei lombor ibár mazé Imo ya WhatsAppor zoriya dit faribá. Onorár awazoré hefazot gorá zaibou, incáallah. Añára Ruáingga ókkolóttu no, Arkan raijjor guzori giyé dé zobanar itihas asé. Ruáingga koum ól Arkan raijjor mazé noya gorí foida óiye dé, endilla honó koum no. Arkan raijjor mazé zeéñtte lóti abad óiyoré Arobor Sufi musolman ól bosót bari gorér, éñtte lóti Ruáingga hodún foida óiye. Itihas yían óilde aziyattú 800 bosór agor. Arkanor zobinor mazé Ruáingga ól 800 bosór age lóti zindegi haçadde héndilla itihasor mazé asé. Ek cómoi Arkan raijjor mazé Ruáingga ólor hókumot asíl. Arkan raijjoré Ruáingga óle hókumot goijjíl. Ek cómoi Arkan raijjor mazé Farsi báca asíl. Ar Arkanor zobinor mazé 1824 salor zeéñtte niki British óle Bormáre kobza goijjé, éñtte Arkanó tarár dohólor mazé golil goi. 1948 salor mazé Britishottu zeéñtte Bormá azad óiye, héeñtte lóti Ruáingga ól nizor nationality tuwai aiyér. Arkanor zobinor mazé Ruáinggar hók tuwai aiyér. Lekin Arkanor zobinottú asté asté Ruáinggar hók Bormá hókumote hári luwa cúru goijjíl. Ahér 1982 salor mazé Ruáinggare Arkanor manúic noó buli hoói Bormár parlamentor mazé ekkán kanun banaiyóre kule Ruáinggare Ruáinggar hókottún sák gorí marum gorí félaiye. 1982 sal óite Ruáingga ól dec sára, nizor hók sára Arkanor zobinor mazé zibon haçai aiyér. Ar becá-becí zulumor tole zindegi haçai aiyér. Ahér 2017 salor mazé Mog Bormá yadde Mog bagi miliyóre kule Ruáinggare jenosaid gorí, zulum gorí, woton hára gorí félaiye. Bangladecót aiyóre Bangladecór zobinor mazé toittar sára loiyóre Ruáingga rifuzi boniyóre tákibolla mojbur gorí félaiye. Ehón Bangladecór Koksbazaror elakar mazé ze rifuzi kemp án asé, híyan duniyair mazé zedún córonarti kemp asé, éçe bútor foila nomborot asé. Zará niki hoó, hás gorí Mog Bormáye Ruáinggare Arkanor manúic noó buli hoó, Mog bagiye Ruáingga ól Bangladecót giyé tú Bormár mazé giyé dé en hoó. Iín hotún zútha hotá. Zeéñtte lóti Bormá boinné, zeéñtte lóti Arkan Bormá hókumotor tole goillé, héeñtte lóti Ruáingga hodún Arkanor zobinor mazé zindegi haçai aiyér dé. Arkan yían Ruáinggar. Iín óilde Ruáinggar itihas. Iín Ruáinggar hár uggúa gura fuaindóttun, noujuwanottún, nozané dé héndilla Ruáinggar murubbi ólottu zani rakónnan becá-becí zoruri. Eddúr loi hotá céc goillám. Assalamu alaikum